Ya aten kaw na 2023 ning January shata 15 ya shana na buga shiga ni hpe na lu na re. Ya na lu na shiga ni gaw, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 3 dap ba, masat 27 dap dung ginra, Wulangpa ginwang, Manta mare masat 12 dap dung ginra, Shwigu ginwang, Tanada lapran kaw January 14 ya shani hkying 11 aten daram hta, Myen hpyen gumshem dap hpyen hpung hte KIA hpyen hpung ni gasat poi byin ai shiga. Myitkyina mare kaw January 14 ya shana daw dap kawng lam numbraw 12 kaw sengke hkap kashun nga ai lagut marai lahkawng hpe, mare masha ni jawm rim da lu ai shiga hte kaga sawk tam da lu ai shiga ni hpe na lu na re. Ngai gaw Shadang Sutmyu Htoi rai nngai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 3 dap ba, masat 27 dap dung ginra, Wulangpa ginwang, Manta mare masat 12 dap dung ginra, Shwigu ginwang, Tanada lapran kaw January 14 ya shani hkying 11 aten daram hta, Myen hpyen gumshem dap hpyen hpung hte KIA hpyen hpung ni gasat poi byin na lam nga ai. KIA masat 12 dap dung ginra de na shamu shamawt lung wa ai Myen hpyen gumshem dap Tatma 77, Hkamaya 219, 601 hte Hkalaya 223 pawng hpawm hpyen n-gun 200 grup yin lawm ai hpung ni shamu shamawt chyinglau hkawm ai kaw KIA pawng hpawm hpyen hpung ni hkap shingla gap gasat ai kawn, manit 30 daram gasat poi byin wa ai lam shawng lam shiga kaw na chye lu ai. Gasat poi zi mat ai hpang Myen hpyen gumshem dap hpung ni Singkan maga de na matut shamu shamawt lai lung wa ai hta, hpyen shamu shamawt chyinglau hkawm dingyang re ai majaw, gasat poi ni naw matut byin wa mai ai lam lit nga salang ni maram da ma ai. Myen hpyen gumshem dap maga na gaw, dai ning 2023 ning laman, mungdan kata gasat poi jahkring na matu tsun ndau da ai lam nga ai rai tim, Jinghpaw mung, Mungmyit Zinli ga, Hkang mung, Kayin mung hte lanang lang rawt malan hpung ni nga ai ginra shara law law de, hpyen n-gun jat bang nga ai sha n-ga, hpyen bungli ni htim gasat nga dingyang re hpe sagawn chye lu ai. Myitkyina mare kaw January 14 ya shana daw dap kawng lam numbraw 12 kaw sengke hkap kashun nga ai lagut marai lahkawng hpe mare masha ni jawm rim da lu ai lam na chye lu ai. Dai shana daw num kasha langai jawn pru wa ai sengke hpe jawn nga ninglen kaw sengke langai hte lam marai masum du wa nna hkap kashun ai hte num kasha a marawn jahtau karum hpyi nsen a majaw, makau grup yin na ni jawm rim da ai re hpe chye lu ai. Lu rim ai marai lahkawng gaw nhtu nhkyi hte rau lu rim ai rai nna, marai langai gaw shanhte jawn sa wa ai sengke hte hprawng lawt mat ai lam chye lu ai. Dai lagut ni gaw asak 20 ning hte 30 ning lapran na Myen la kasha ni re. Lu rim ai marai lahkawng hpe Myitkyina balik rung de sa da ai lam mung na chye lu ai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya Hkairem magam dap, Hkairem sara ni nan tatut shang lawm ai hte buga hpung magam gun ni, Hpyen Yen mung masha kanu kawa ni shang lawm rai nna, aten galu hkai lu hkai sha masing langai rai nga ai, Japdin hkai sha ai masing kaba hpe Hpunlung bum hta woi galaw nga sai re. Ndai masing hpe lai wa sai 2017 ning kaw nna galaw hpang nga sai re. Ndai Japdin si gaw, nnan galaw hpang ai kaw nna shaning 5 ning na ai hpang asi hpe di dut mai ai re hte, kalang galaw da yang shaning 40 daram du hkra asi mai di sha ai re hpe mung chye lu ai. Japdin hkai shadut ai lam gaw aten galu hkai lu hkai sha masing kaba langai re majaw, Hpyen Yen aten ladaw hta Hpyen Yen mung masha ni sha n-ga, mungchying mung shawa yawng a matu akyu ara lu u ga ngu yaw shada let, nawku hpung kanu kawa ni, asuya Hkairem sara ni, Hpyen Yen mung masha ni shang lawm galaw wa ai re lam, sun hpe tatut yu rai nga ai ginjaw ginra ginwang ginjaw, Hkairem magam dap rung, ningtau gan hkang du Tangbau Bawk Naw tsun ai. Ndai sut hpawm ngu na amying shingteng jaw nna me e, anhte Hpyen Yen ai aten ladaw kaw anhte jawm galaw rai ga ai. Ndai sun gaw yawng hkra eka 38 rai li ai. Eka 38 kaw e, lai wa sai 2017 ning kaw e, hkyen hpang na me e, dai shaning nan hkyen nat na hkai hpang ai. Ndai kaw shang lawm ai gaw, anhte ginra n bung ai, anhte Hpyen Yen kaw nga ai mungchying mung shawa ni, lahkawng gaw anhte hpung a magam gun ni, masum hta gaw mungdan a magam gun ni, magam gun dinghku ni yawng hkra, htinggaw 153 jawng shang lawm rai na ndai sun hpe e galaw hpang wa rai ga ai. Dai anhte ginra hta hkai lu hkai sha hpe madung dat nna, dinghku yawng hkra rau sha jawm rawt jat galu kaba wa ga ngu yaw shada let ndai sun hpe e jawm woi galaw rai ga ai. Sut hpawm ngu ai ga baw kata mung masha htinggaw 153 grup yin shang lawm ai rai nna, gumhpraw loi li chyawm shaw let, eka 38 daram dam ai jap din sun hpe hpulum bum hta tara shang galaw lu sai re. Ndai sun hpe hkai rem sara ni nnan tatut woi galaw nga ai re majaw, aten galu hkai lup hkai sha masing hpe mungchying mungshawa ni mung kasi yu la na matu htawng madun ai lam mung re. Sut hpawm sun kaw nna jap din asi ni hpe dai ning kaw nna di la hpang nga sai re hpe mung chye lu ai. January 14 ya shani hta gaw sut hpawm jap din sun hta wunli la akyu hpyi ai lam galaw nga ai magam bungli ni hte seng nna tsun sang lang jahpra ai lam, shawng lam masing magam bungli ni hpe tsun pawng ban ai lam ni hpe hpyen yen mungchying mungshawa ni shang lawm rai nna galaw la lu sai re. Hkai lup hkai sha magam bungli gaw dinghku hpe madi shadaw ai, myit pyaw lam jaw ai, lam magup hku nna shinggyim nga pra lam hpe madi shadaw ya lu ai magam bungli langai re ai majaw, mungchying mungshawa ni mung lu ai aten ni, lamu ga ni hpe akyu jashawn jai lang nna hkai lup hkai sha magam bungli hpe galaw let rawt jat bawng ring sa wa ga, nga nna hkai ram lit nga sara tsun hpaji jaw da ai re hpe shi sawk sinpraw tang madun da ai. Kamai maren kaw asak naw ram ai ramma ni hpe January 14 ya shani Kani Namhpam Lusha Ninghkap ningmu jahpaw sharin hpawng woi galaw ai lam chye lu ai. Sharin hpawng hpe Kamai rap KBC pat jasan komiti ni kaw nna Kani Namhpam hpe ninghkap let amyu mungdan hpe gawgap ga ngu ai ga baw kata kaw woi awn galaw ai re hpe chye lu ai. Sharin hpawng galaw ai ayaw shada lam hpe Kamai rap amu madu Reverend Maran Sinram tsun dan ai hta, anhte Kamai rap kata hta ya kaba wa ai ramma ni Namhpam lusha hpe koi yan lu na matu hte, Namhpam malu masha hta n hkrat sumawt na matu re nga nna tsun ai. Ndai sharin hpawng hta Myitkyina ginwang hkalup hpung pat jasan hpaw awn Reverend Doctor Maji La Wam sa du sharin ya ai rai nna, Kamai rap kata na ramma ni yawng marai 250 daram sa du sharin hkam la sai lam chye lu ai. Kamai rap kata hta Kamai buga, Kawngra buga, Lainawng buga, Gauri buga hte Ziun Maden buga ni lawm ai rai nna, sharin hpawng hpe laning mi hta kalang galaw sa wa na lam nga ai re hpe chye lu ai. Hpakan ginra kaw nga ai mung mare masha ni kawn, Myen hpyen gumshem dap ni woi galaw na, n teng wan ai ra lata poi hpe n ra sharawng ninghkap shawa n-gun madun ai lam galaw ai re nga, ginra masha ni kaw na chye lu ai. N-gun madun ai hta KIA, PDF, NUG ni hpe madi shadaw ai lam, mung masha ni hpe woi awn zinlum ai lam hta grau nna awng dang lam lu na matu hte, gasat poi shagu hta awng padang dip la lu na lam, n tara ai ra lata poi hpe n ra sharawng ai nga nna tsun marawn n-gun madun ai galaw nga ai re hpe na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap up hkang npu na, Htoi Uk Rung, Uk Chuk Ye up hkang rung ni kaw nna Hpakan ginra hte ni nawn ai mare kahtawng du wa na ra lata poi hta shanglawm sindan pa bang na matu tsun shadut ai hte, nta shagu hta laika pa garan ai lam ni hpe hkan galaw nga ai re. Ya na zawn n tara ai ra lata poi hta shanglawm na matu atik anang tsun shadut ai lam hpe mung n ra sharawng ninghkap ai nga nna, mung mare masha ni tsun ai re. Hpakan ginra mung masha ni gaw Myen hpyen gumshem dap ni mung shawa asuya daru magam ahkang aya zing madu la kau ai kaw nna, shawa ninghkap n-gun madun ai lam matut manoi galaw nga ai majaw, Myen hpyen gumshem asuya kawn Hpakan ginra hta hpung internet line ni hpe dingyang pat shingdang shatsang nga ai re hpe shi sawk amun tang madun da ai.